Sisimiut TV tallimanngornermi januaarip 7-ianni 2005 isiginnaarluarisi. Unnuk manna takutassagut marlunnik aallaaveqassapput, siullermik illoqarfiup Orpia qaminneqartoq ippassaq sisamanngornermi unnukkut pisoq takusaqarfigissavarput, aappassaanillu aqagu arfininngornermi Sisimiut timersortarfianni Asiami ajunaarsimasunut ikiuiniarluni katersuiniarneq ingerlanneqartussaq pillugu aaqqissueqataasut ilaat Jens Claus Lennert Kasik oqaloqatigissavarput. Siullermilli illoqarfiup Orpia qaminneqartoq malinnaavigilaassavarput, sisamanngornerup unnukkuani arfernup qaangernerani uani illoqarfiup qiterpasissuani kommunip allaffiata eqqaani orpiup inissisimaffia inunnit arlalippaalussuarnit ornigarneqarpoq. Pilersaarutaasimavarmi illoqarfiup Orpia ataatsimoorluni qaminneqassasoq. Borgmesteri oqaaseqartoq tusaarumaarparput aammalu erinarsoqatigiit tussiartut tusaarumaarpagut, kiisalu aamma borgmesteri naggataatigut oqaloqatigilaarumaarparput. Illoqarfitta Orpiata qaminneqarnissaanut aggersimasut tamaasa tikilluaqquagut, maannakkullu borgmester Hermann Berthelsen oqaaseqassaaq. Borgmesteri oqaaseqareerpat tamatta erinarsoqatigiit Erinakkut, Sikkersut aammalu sanaartornermik ilinniarfiup erinarsoqatigiit ilagalugit ataatap tunissutaasa atussavarput. Tamatuma kingornatigut tussiartoqareerpat taava Sisimiuni ujoqqaanersaq Samuel Evaldsenip orpik qamissavaa. Takanna borgmesteri. Siullermik tamassi ukiortaami pilluaritsi aammalu kunngi pingasut ulluanni. Juullikkunni nunarsuatsinni, tassa naatsumik oqaatigalugu Asiami, ajunaarnersuarmik nalaataqartut eqqaaniarlugit maaniittut tamaasa siullermik kissaateqarfigissavakka minutsini ataatsimi ataqqinnilluta nipaatsisimaalaassasugut. For at mindes om de mange, der mistede livet i Asien omkring julehøjtiden, vil jeg anmode alle tilstedeværende om at deltage i et minuts stilhed. Minutsi ataaseq nipaatsisimalaarpugut. Aap, qujanaq. Arfininngorpat timersortarfimmi tassunga tunganerusuni sammisaqartussaavugut, neriuppunga aamma pisinnaasut tamarmik takkukkumaartut. På lørdag, der vil vi have en indsamlingsaften i Idrætssalen, og jeg håber, at alle kommer. Sapaassuit siullianni orpik ikikkatsigu meeqqamut ikitsipparput. Taamanikkullu juullimut qilanaarneq aallaavigalugu orpimmik ikitsivugut. Qaammat sinnerlugu orpipput illoqarfimmiunut nuannaarutaalluni ikumasimavoq. Taamanikkullu kajumissaarutigisimavara aamma orpitta kusanartup tamanit paarilluarneqarnissaa. Nuannaarutigalugu oqaatigissavara orpitta qaammaqqutaasa tassa peeriisa ataasiaannarlutilluunniit aserorterneqarsimannginnerat oqaatigissagakku tamanna tamatta nuannaarutigisariaqarparput. Da vi tændte juletræets lys den første søndag i advent, var der et barn, der tændte lysene, hvor lysene blev tændt for at glædes over julens nære kommen. I over en måned har vores juletræslys været tændte til glæde for byens borgere. Jeg anmoder den dag om, at vi alle sammen passer godt på vores juletræ. Det er med glæde, at jeg kan oplyse, at ikke en eneste pære er blevet ødelagt. Det burde vi være alle sammen meget stolte af. Juullikkut qaangiutilerput, neriuppungalu tamatta nuannersumik juullisiorluarsimassasugut, minnerunngitsumik juullip oqariartuutai Tut ataasiakkaatut tamatta misigisaqarfigillugillu malissimassagigut. Orpiup ikinneranut atatillugu oqaatigaara aamma orpik nuannaarutereerutsigu ataatsimoorluta qaminnissaa katersuuffigissagipput. Unnuk manna orpipput inuulluaqquniarparput juullikkunni nuannaarnitsinnit aamma ilaalluarsimammat. Orpik kusanaqaatit qujanarlu juullimi nuannaartikkatsigut naatsorsuutigaaralu juulleqqilerpanaasiit takkuteqqissasutit. Taamanikkullu takunissarput tamatta qilanaarilereerpatsigit. Da vi tændte juletræets lys, og sagde jeg, at efter den gode oplevelse, vi får med juletræet, at vi også sammen bør slukke lysene. Og i aften står vi her sammen for at sige tak og give en sidste hilsen til vores smukke juletræ, idet det absolut har været med til at give os juleglæden. Juletræ, du stod flot, og tak for den glæde, du gav os under højtiderne. Jeg regner også med, at vi alle sammen kommer til at se dig til næste jul. Massakkut erinarsortussat appiinnarsinnaapput. Massakkut nuannaarutigalugu oqaatigissavara Sisimiuni utoqqaanerpaaq Samuel Evaldsenip 92-inik ukiulik orpitsinnik qamitsissammat. Det er med glæde, jeg kan meddele, at Byens ældste borger, Samuel Evaldsen, der er 92 år, vil slukke for vores juletræ. Samuel, oqaaseqaruit, orpik taava qamikkumaarpoq. Orpik qamigit. Orpik qamigit. Orpik qamigit. Taamaalillugu Samuelip orpik qamippaa. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq tamassinnut, neriuppunga aamma ukioq nutaaq pitsaasumik tamassi atorumaarissi. Jeg siger tak til alle sammen, og jeg håber på, I får et godt nytår alle sammen. Qujanaq. Borgmester Hermann Berthelsen, illoqarfiup Orpiata juullilernerani imaluunniit aajuna sapaatip siulliani ikinneqartarnerata kingorna soorlu juulli qaangiussimaleraangat kunngi pingajuanni qaminneqartarpoq, kisianni soorlu taamatut aaqqissuussamik pisoqartarnani maannakkut aaqqissuussineq tassa ileqquulersussaava? Tassa neriuppunga ileqquulissasoq, tassa siusinnerusukkut kissaatigineqartarsimavoq orpik taamatut tikilluaqqugaangatsigu adventisiornitsinni, taava aamma nuannaarutigereeraangatsigu, taava aamma ukiut nutaat aallartikkaangat aamma kusanartumik inuulluaqqusaarnissaa kissaatigineqarsimammat, tassa taamaalillugu aallartipparput. Neriuppunga siunissami aamma taanna atorneqarumaarpoq. Illikujuttorujussuugaluarpoq, taamaattoq inoqaaluppoq, illit nammineq qanoq misigaajuk inuit takkuttut? Tassa ajorinngeqaara aamma siullerpaamik misilikkatsigu ilikkarneqassaqqaarpoq aamma iluatsillugu taamatut naalagiareersullu maanga majuakaallutik taamaalillugu tassuunartaatigut aamma iluatsippoq. Eqqaaniaaneq Aasianni pisimasunut aamma tunngatillugu pitsiarpoq, minutsit ataaseq nipaallisimasoqarluni, taanna qanoq tulluartutut isigaajuk soorlu taamatut orpiup qaminneqarnerani aamma tasakkua eqqaaniarneqalaassappata? Suu, tassa nalliuttorsuarni juullikkunni taanna ajunaarnersuaq pisimavoq, taavalu orpipput nalliuttorsuarnut aamma tunngassuteqartuuvoq. Taamaammat aamma orpipput qamikkatsigu aamma nalliuttorsuit taamaalilluta inuulluaqqugatsigit taava aamma isumaqarpunga pitsaasuusoq ajunaarnersuaq juullikkunni pisimasumi aamma eqqaaniaalaarnissarput. Borgmester Hermann Berthelsen, qujassutsit. Ilissilu. Taavalu Aasiami pisimasut aallaavigalugit katersuiniarnissamut tunngasumik sammisaqalaassaagut. Ilisimaneqartutut nunarsuarmi katersuiniarnerit annertuut ingerlanneqaleruttorput. Aammalu maani Sisimiuni katersuiniarnissaq pilersaarutaaleruttorpoq, aqagu arfininngornermi unnukkut arfineq-marlunninngaanniit Sisimiut timersortarfianni aliikkusersuinertalimmik katersuiniarnermik ingerlatsisoqassammat. Ullut kingulliit ulapputtoqarpoq piareersaasiortoqarluni, taakkualu piareersaasioqataasut ilaat oqaloqatigilaassavarput. Tassalu timersortarfimmi aqagu unnukkut pisussat pillugit ataqatigiissaarisoq Jens Claus Lennert oqaloqatigisimavarput apeqqutigalugulu unnummi tassani susoqassanersoq. Tassa maani illoqarfimmioqatigut aliikkusersuisussaapput annerusumik. Kisianni aamma avataaninngaanniit tikittoqarnikuuvoq soorlu Piitannguaq Alaufesenip aliikkusersuillammattut aamma ilisimaneqarluartoq. Taassuma saniatigut alutornartutut taasinnaasagut tassaapput soorlu maani illoqarfitsinni ima aamma kinesereqarami aamma erinarsortoqassaaq taakkunaninngaanniit. Kiisalu aamma tikeraartik ilaat, tyrkereq, aamma tyrkerisut kuataritullu aamma erinarsussaaq tyrkeri guitari atorlugu aamma taakku alutornaqutaassapput soorunami. Taassuma saniatigut erinarsoqatigiit taavalu aamma maani nipilersortartut assigiinngitsunik erinarsortulersortik aliikkusersuissapput. Aamma quiasarisartoqarpugut, soorlu Tarisia. Aamma niviarsiaqqamik aamma aliikkusersuisoqassaaq, kalattoortartut, allallu soorlu isiginnaartitsiartumik aamma taallani atuaasoqassaaq. Kiisalu aamma ilisimaneqarluartut ilaat, Peter Enochsenikkut ilanilu aamma appisimaartussaapput. Taakkua avataatigut aamma KNR-ikkut toqqaannartumik aallakaatitsisussaavugut, tassa qulingiluat qeqqaninngaanniit qulinut tanneq pingasut tungaannut timersortarfimmi taamatut katersuiniarluni aliikkusersuisitsineq aamma toqqaannartumik nuna tamakkerlugu aallakaatinneqartussaavoq. Tassanilu aamma pingaartillugu ikkussimavarput borgmesterip oqalugiaateqarnera. Taavalu aamma erinarsoqatigiit erinarsornerat palasip qinnussinera aammalu tikeraartitta quiasarisartoq Piitannguaq Alaufesenip aamma aliikkusersuinera tassaniittussaavoq. Tassa taamaalillugu aamma maani pisut qujanartumik KNR-ip akuersineratigut aamma siammartinneqassapput unnuk taanna. Nuannerunaqaaq, aliikkusersuisussarpassuupput aamma programmi una imaappoq aliikkusersuisussat amerlanermik ilai sivikitsunnguamik aliikkusersuisartussaallutik. Aamma pilersaarutaarpasippoq soorlu aningaasat katersorneqartut qanoq amerlatigineri unnuup ingerlanerani oqaatigineqartassasut, taanna qanoq pissava? Tassa taanna Skjærmersuakkut seqertississut atorlugu aamma kalerriunneqartassapput. Soorunami aamma aqutsisuusut taakkua oqaatigisarumaarpaat. Tassa malinnaatinneqarsinnaapput tappikani ajuttut taamaalilluni. Tassunga isersinnaanissaq aamma akeqartinniarneqarpalummat, kisiannili aamma erseqqissarneqarluni tassunga akiliutigineqartut isernermi ilanngullugit ikiuiniarnermut tutsinneqassasoq, qanoruna iserniartut akiliisinneqassasoq? Tassa inersimasut 20 kroneqassapput taavalu meeqqat 10 kroner. Tassa isumaqarsimavugut annertunaarnaveersaarlugu aamma allatigut tapersersuineq periarfissaqarmata. Taamaalilluta taakku aamma katersuiniarnermut ilanngullugit aamma nakkartittussaavagut. Ullut kingulliit taanna isasalerlugu napparniarlugu pisussaq ulappuppusi, qanoq akuutigisoqarpa soorlu suleqatigiiaat inuit ataasiakkaat allallu eqqarsaatigigaanni? Malunnartorujussuuvoq ikiuerusussuseq annertoorujussuusoq. Aamma immaqa aatsaat taama sukkatigisumik aaqqissuussamik annertutigisumik peqataavunga. Ullut marlussuinnaat atorlugit suna tamaat piareertiterpoq, ikiuukkusuttorpassuit. Malunnarpoq taannartaa aamma nalunaartut eqqarsaatigalugit tapeerusuttorpassuupput. Taamaammat pissanganassaqaaq aqagu qanoq inerneqassanersoq. Kasik Jens Claus Lennert, iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Neriussaagut aqagu unnukkut timersortarfimmi katersuiniarnissamut innuttaaqatitta amerlanersaat takkussinnaajumaartut imaluunniit inissaqartut takkussinnaajumaartut. Taavalu naggasiutigissavagut ukiutoqqami assiliisutta Hans Ole Stockip qummoroortartoqarnerani assilisai. Una aallakaatitaq arfininngornermi tallimat qeqqanut aqagu takuteqqissavarput. Tallimanngornersiorluarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk.